si Hyatt Hotel. Si RMN Volunteer Hyatt, Maria Hyatt Faith Mejia, direktamente sa Barangay Andagaw. Standby. YKR Radyoman Report. Yes, Radyo Mandan. Hindi kita makaroon sa ASU Kalibo, Barangay Andagaw, Kalibo, Aklan. Ako sin nga ni hay may wawo ka mga classed precinct. Radyo Mandan, kay inang alas 3 sakto, hay opisyal nga nagsararo, pagbutuhan iya sa ASU Kalibo, Barangay Andagaw. Ang sa makaroon nga ni Radyo Mandan, base sa atong pag-obserba, nag-umpisa unsan dahil canvassing iya sa ASU Kalibo, Barangay Andagaw. Ang Radyo Mandan, base man kiri sa pakigangot naton kay Police Corporal Villa, nga naka-duty iya makaroon, hay mataw hay rubutuhan agawait na report ka insidente, iya makaroon sa ASU Kalibo, Barangay Andagaw, Kalibo. Radyo Mandan? Oo. So, kamusta makaroon una RMN Volunteer Maria Hyatt Faith nagaumpisagon rong eskutinyo kon rong paghuyap itdaya karang mga balota? Sa makaroon Radyo Mandan, hay nag-umpisawon kayo paghuyap it mga botor, it mga balota iyaag. Tungani nakantabay ng mga watcher, pila nga mga tao nga naga-witness it paghuyap it balota. So, daya karang base kay na sa inyo karang pag-obserba sa mga nagbuoto naton, mga pilang percent ro nakaboto kasamang Base sa aton ay Radyo Mandan, base sa aton nga pakigangot sa mga electoral board hay nag-abot sa 70 to 80% ro nakaboto iya makaroon sa ASU Kalibo, Barangay Andagaw. Okay, sige. With your end. Direkta nga nag-report iya sa ASU Kalibo, Barangay Andagaw, kasama mo sa RMN DYKR Kalibo para sa 2023 BSKE coverage. Radyoman Hyatt Faith Mejia, Tatak RMN. DYKR Radyoman Report.